Uy, uy. Uy, Ito, alimango. Ayun. Napakalaki. Ayun, oh. Napakalaki alimango. Ayan. Ay, napakalaki. Malaban. Yan. Uy, Uy. ay, meron pa dito, Ki. Malaki, Ki. Meron pa, meron pa. Ki. Meron pa. Ay, napakalaki. Saan? Ayun, oh, sa ilalim, Ay, oh. yan na. Naglabasan na talaga yung mga alimango. Alimango, Ki. Napakalaki, oh. Ayun, tignan nyo. Ayun, oh. Oh. Ay, napakalaki. Napakalaki, oh. Naglabasan na. Ay, kaya niya. Oh, tumutunog. Tumulog. Tumutunog. Yan. Ang ganda ng... Inawakan mo, no? Nila, oh. Yun. Ayan. Sandok daw. Nila ng sandok. Meron pa doon. Yun. Uy. Baka meron pa dyan sa ilalim, ha? Tandaan, ha? Meron pa dyan. Napakalaki, ha? Napakalaki. Malaki dito, Ki. Grabe. Oh. Diyan. Napakalaki. Grabe. Yun, oh. Napakalaki, ha? Ki. Iyan. Uy. Ayan na. Dako. May mango, Ayan. do. Dako, ah. Agay. Iyan. Dako. Iyan. Dako, alimango. Grabe. Tatlo, Ki. Tatlo. Malalaki. Dako, alimango. Yung isa pa. Alimango, oh. Dako. Daka na. Grabe. Grabe mo, Dol. Grabe, Dol. Dagko, ah. Sira. Yeah. Dagko, alimango. Ayan. Grabe, oh. Dako, alimango. Eh! Eh, nasipit ka. Ay,